Абон ма сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы кусджытӕ. Нӕ бӕстӕйы йын аргъ кӕнын райдыдтой фарӕстӕм февралы 1933 азы ацы бон уынаффӕ рахастой граждайнаг авиацийы совет снысан кӕнын. Фӕзынд уӕлдӕфон флот. Уыцы аз ма байгом кодтой маршрут Мӕскуыйӕ Дӕллаг Новгородмӕ. Абон уӕлдӕфон нау бӕлццӕтты фӕхӕццӕ кӕндзӕн зӕххы къорийы алы ранмӕ дӕр. Ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хӕдтӕхӕг стахт Мӕскуыйӕ ӕмӕ ӕрбадт Дзӕуджыхъӕуы аэропорты. Цалынмӕ бӕлццӕттӕ трапыл хизынц, уӕдмӕ экипажы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ногӕй стӕхынмӕ. Баулӕфынмӕ сын рӕстӕг ис ӕрмӕст иу сахат. Уыцы рӕстӕгмӕ ма аэропорты сӕрмагонд службӕтӕ бӕрӕг кӕнынц уӕлдӕфон науы техникон уавӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ хъус дары Мӕскуыйы граждайнаг авиацийы университеты рауагъдон Ӕмбалты Батрадз. Хӕдтӕхӕг нырма не рбады, афтӕмӕй йӕм Батрадз фенхъӕлмӕ кӕсы. Подгоняем спецтехнику, то есть это трапы, это амбулифты, это все погрузочные ленты и все такое. После всей этой процедуры, после посадки пассажиров, делаем все то же самое, аналогично, только наоборот. То есть отгоняем все это, отгоняем трапы, вновь обходим самолет, осматриваем на наличие внешних повреждений. После чего я убираю колодки заземления, выхожу на связь с летчиками, докладываю им о состоянии. Иу сахат рацыд ӕмӕ бӕлццӕтты ног къорд тӕхы фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтмӕ. Рейсмӕ регистраци кӕны авиацион лӕггӕдты организацийы агент Бызыккаты Маринӕ. Аэропорты кусы 10 азы. Маринӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы ацы куыст, фӕндыд ӕй стюардессӕ суӕвын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдтӕхӕг куы сцӕйтӕхы, уӕд ӕм фӕзыны ӕгӕрон сӕрибардзинады ӕнкъарӕнтӕ. Регистрация, обслуживание. Бӕлццӕтты регистраци ӕмӕ лӕггад нӕ цӕст дарӕм сӕ хӕссинӕгтӕм дӕр, сӕ фӕстӕ схизӕм хӕдтӕхӕгмӕ. Бӕлццӕттӕ сӕ бынӕттӕ куы ссарынц ӕмӕ стӕхынмӕ цӕттӕ куы вӕййӕм, уӕд рацийӕ дзурӕм, цӕттӕ стӕм, зӕгъгӕ. Бафыссӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ уый фӕстӕ трап айсынц. Ам бӕлвырдгонд у алы минут дӕр. Алы кусӕг дӕр уӕззӕуттӕ ӕвгӕнӕгӕй райдай ӕмӕ генералон директорӕй фӕуы, иууылдӕр сӕ куыст зонынц бӕстонӕй. Сты фӕлтӕрдджын. Ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Уый руаджы аэропорты куыст ӕххӕстгонд цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕн йӕ бон у райсын уӕлдӕфон науты ӕппӕт хуызтӕ дӕр. Абон аэропорты бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы кусджыты бон. Фӕлӕ абон дӕр специалисттӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Фыццаг бынаты ӕнӕмӕнг хӕдтӕхджытӕ. В этот день Абон мах арфӕ кӕнӕм уӕрӕсейаг тӕхджытӕн, специалисттӕн. Уыдоны руаджы ӕрвылбон нӕ бӕстӕйы арвмӕ стӕхы цалдӕр мин хӕдтӕхӕджы. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы коллектив сты фӕлтӕрдджын, дӕсны специалисттӕ. Уыдон ӕрвылбон бӕлццӕттӕн аразынц хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕмӕй удӕнцоимӕ хӕццӕ кӕной бынатмӕ. Граждайнаг авиацийы кусджыты бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц фарӕстӕм хатт. Бӕрӕгбон снысан кодтой 1933 азы фарӕстӕм февралы уӕлдӕфон флоты равзӕрды бонмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.